Ma bolema, didi bole baya. Ma ser, kay seba. Hein? To pe koz bhojpuri la? Non, mo pe sant enn sante ti frer, li ti fer sega semenn pase, tousala, to pa rapel? Li sant bhojpuri, li? Les mo fer to ledikasion lor ti frer, ok? On en parle. Les nou koumans par koumansman. Sa ti koumanse par le koumansman. Eh, ase. Alphonse Ravaton, ne le 22 avril 1900 dan kartie militer a Moka. So papa ti dorizinn malgas ek li osi li ti santer. Li ti anim bann gran sware prive ki ti organize bann samdi swar e ki ti apel bal Bobes. Donk, ti frer grandi dan enn latmosfer ki ti vibre o ritm de la kadriy kreol e di sega tipik. Malgre ki li ti iletre, ti frer ti ena enn kapasite preske mazik inproviz enn sante kouma dimann li. An 1925, laz 25 an, li tir so premie sante ki apel Tamasa. E kouma mo ti dir zot la dernie fwa, an 1948, li mem fer met so premie sega ki ti apel Tamasa lor enn 45 tour, ki fu le premie 45 tour kree a Moris. Dan bann lane 1960, li tir plizier 45 tour, ek so popilarite depas bann frontier Moris ek tous lezot lil Losean Indien kouma Rodrig, La Réunion, Sesel, et cetera. Se apartir 1964 ki dimoun koumans apel li le roi du séga. Me malgre ki dimoun ti apel li koumsa, so realite ti bien lwin ar realite enn lerwa. Ti frer ti viv dan enn lamizer nwar ek li ti oblize sanz travay plizier fwa pou li resi zwenn le de bout. Dapre Wikipedia, ti kouma transforme, non. Li ti kouper kann, sofer bis, kaser ros, gard forestie, saser ek li ti mem vey seval. Ant 1980 ek 1990, bann nouvo artis fer zot laparision. Sa nouvo zenerasion segatie la modifie ritm ek stil sega tipik ek zot fer li evolie ankor plis. Zot azout enn variete nouvo linstriman ek zot donn nesans o sega modern. An limem, sa levolision la, li enn bon zafer, me pa pou ti frer, parski avek sega modern, sega tipik koumans tom dan loubli, ek li osi. Ti frer so lasante koumans degrade, ek dan bann lane 1990, li koumans vinn aveg. Me malgre sa, li kontign manz ar li. An 1991, Lokora Radio France permet li kree enn dernie CD ki regroup tou so bann pli gro sikse, kouma Anita, Anita, reste tome dan mo piti. Lagrin Kafe, Lagrin kafe dan mo moulin don, ek sa moulin pa roulo, ki li met par laba, ek sa mo moulin pa Roseda, Mo kriy Roseda, Roseda, zoli ti fam kouma twa, zoli fam kouma twa, me to zenes fini dan laboutik. Papitou, Papitou pa ti gagn letan, li ti vann pa get sa program la. Papitou pa ti gagn letan, li ti vann pa get sa. Ma Bolema, Charlie O, Charlie, si to pa aret bwar, aret bwar divin banann. To gagn 15 sou, to al manz enn kok, da to manier. Ou ankor Bare. Bare, aou la mo vini. Aou la mo vini. Malgre sa, ti frer res dan lamizer. Li mor laz 92 an an 1992. Kan mo ti pe ekrir sa lepizod ki ete la, sa inn fer mo leker gro parski mo'nn realize ki mo ti konn ti frer de non, so stati dan Jardin de la Compagnie ek so zistwar vagman. Me boukou dimoun kouma mwa, mo sir pa ti kone dan ki kondision li ti pe viv. Zot, li ti kanmem enn personaz istorik nou pei, ki'nn ed pou relev sega tipik, e pourtan li'nn mor dan lamizer ek loubli. E sa inn fer mwa demann momem, eski se sa sor ki rezerve a bann artis nou pei? Anfin bref. C'était le 17e épisode de Kiete. J'espère vraiment qu'il vous a plu. Oui, bon, à la fin, li ti pran enn tournir un peu dark, mais des fois, bizin, ok? Si vous avez d'autres idées de thèmes, n'hésitez pas à les mettre en commentaire et peut-être qu'ils apparaîtront dans une prochaine vidéo. Quant à moi, je vous dis à la semaine prochaine pour un autre Kiete. Ciao!